Вай юха а хьошалгӀахь ду Грозненский пачхьалкхан мехкадаьттан технически университетан чу йогӀуш йолу Дворец спортан кхерчахь. Кху чохь «Шира гӀала» олу музей ю, вай дайша шайн дахарехь лелийна хӀуманаш ган йиш йолуш. ХӀокху чохь директор а волуш, музейна хӀуманаш вовшахтоьхна, царна цхьаьна Ӏуналла деш, болх беш ву Маев Хьусайн. Музеях лаьцна видео йоккхучу хен чохь мархин бутт бара. Цо тхо марха даста хьошалгӀа кхайкхинера. Терх дӀадаьллачул тӀаьхьа цо яй а боккхуш, хьеший вовшахтуьйхира. Маьрша догӀийла, хьеший. Шу хьажа аьтту бу, муха дӀаяьхьира оха и суьйре. Хаджимурадов Ӏийса мича а кхаьччи, шен подписчикашна сагатдеш хуьлу. Цо латайо Инстаграм чохь прямой олу эфир. ТӀехьа гӀоьттина тхойшинга терра дегӀана, гӀарчӀал дегӀана, Зелим гӀаву гайтал сан? Да, вот так вот. Железный. Железный человек, и он настоящий. Да. Так. ХӀара 28 февраля Хьонкхест долуш Насо, Ӏийса, иштта шу подворье чу, шатёр чу веанчарна хьо вовзам вовзар, иштта ресторанар, музей юй вай хии. ТӀаккха ахьа хаза хьошалгӀа ди тхуна, тахана иштта цхьа догӀмаш вай юкъа догӀуьйтур дац, хаза марха дастар хили, хаза терхьа ди вай, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха хӀинца хӀара сурт вайна хӀун дагадеана дина? Я хӀора веана хьошалгӀа, иштта хьошалгӀа до ахь, я именно тхо къаьстаде ахь, хӀун ду цигахь? ХьошалгӀа лелош суна гуттар хаза а хета, хӀара бакъдерг аьлча, шуна халахетийта ца лаьа, хьалхе дуьйна дӀа иштта цӀера тӀехь яй боккхуш, чай доккхуш, иштта тӀехьа вахьа ховш, иштта хьалхе дуьйна дӀа тхан долуш дара дӀа. ТӀаккха хӀара шира гӀур сурт хӀара дӀахӀоттар суна массо а ханна хаза хетта дара. ТӀаккха хьаша да тӀевеанчу хенахь оцу хьешан дена чӀогӀа хаза а хета. ХӀара массо а дийнахь гуш хӀума дац хӀара дегӀана, хӀунда аьлча тахана Ӏийса хӀинца ахь аьлча, хьо маца Ӏийна цӀера юххе вахьа хиъна? Дукха хан ю. А, дукха хан ю. Хьо маца Ӏийна цӀера юххе хьалха вахьа хиъна дегӀана? Иза вообще дукха хан ю. Бакъдерг дийца деза дела. Цхьа ах шо хир ду. А, тӀаккха хьан Делан къинхетамца цхьа ах шо хьалха хьажа бакъ ду, вай цӀера улле хаьара муриса современный понимание. ХӀинца хӀара санна хаза шира вай гӀиллакхаш, вай гӀуллакхаш, вай дайша ма дахара хиъна вац. Тахана дуьхьал ду хӀара сурт, реза хуьлу. Массарна хуьлу. ТӀаккха иштта хьошалгӀа деш, вай хьалха вай деш хьошалгӀа муха деш хилла, иштта хӀара сурт гучу хилла цига. Вай хӀинца гуьйна вай нахчий хьалхе хьаша да тӀевогӀучу хенахь, оцу хьаша дена массо а диканиг тоьлларг вахьа юьллуш хилла, юург ерг, хаза хӀусам латтош хилла хьешан дена дуьхьал, тӀевеана хьаша да хаза юьхькӀам баллуш тӀелаца дуьхьал, шегахь доцург лулакулахь, лулакула дац, оцу юьртахь дуьхьал оьшург тӀедеана, хьошалгӀа лелош хилла, хьошалгӀа леладар вай чӀогӀа хилла ма ду вай. Цундела таханлерчу вайн дуккха а хӀуманаш вай лелош дацахь, вайн дицделлехь, но тахана хӀорш диц ца далийта, хӀара вай гӀиллакхаш, ламасташ и дош юкъара дӀадаьлла, и хӀуманаш лардан гӀерташ, тахана иштта оцу тӀе да гӀерташ, хӀара дӀа а кхоьхьуш, лелаш ма дай вай Дала мукъалахь. Цундела вай хӀара тахана иштта сурт хӀоттийча, кхана кхечо и сурт хӀоттийча, мелла даьржар ду кхин а, дуй, Ӏийса? Дала мукъалахь. ТӀаккха тахана кегийрхой, вайн гонахьа хьийзаш болу кегийрхой, цара и дуьхьал, церан чулацам хир бу оцу хӀуманна тӀехь. Цундела Дала мукъалахь. Иштта беркате метте сих-сиха вахар ца хуьлу. Цундела кегийчу нехан дуккха а хаттарш хуьлу шайла дукхахуш болчаьрга. Цхьацца долу гӀиллакхаш керла а доккхуш, къамел дӀагӀо оха. Къаьсттина тидам тӀебогӀуьйту хьаша тӀелацарех лаьцна. Баьхки вай. Хьеший баьхкича, Йина боху ца боху ца хууш баьхкина ма бай уьш. ТӀаккха йина хӀума яц вай, кийча хӀума яц вай. ТӀаккха цхьа могӀа ван уьстагӀ, урс хьаькхина, и уьстагӀ кечбечу юкъана дуьхьара вахьа юлуш хилла. Ши ерг. Ху хилла шуна в основном? Шай, в первую очередь, вай хӀетахь, гуна, вай дедай, денаной, оцу заманчохь вайна ма хетта хӀинца санна дуьхьал юургаш йолуш, хьуна, еза харжамаш болуш хилла ма даций. Шен дуьххьара дерг уггар хьалха дуьллуш дерг чай дара вахьа дуьллуш дуьхьал, кхин юург кечъеш лаьтташехь. Нехча, хох, нехча, ну, помидор хилла яц. Тахана нехчий тӀуберам, кӀалдаьтта. Яц, хьуна помидораш хӀетахь хилла ма яц. И шина вайн тӀаьхьа яьккхина ма ю помидор, кхин. Хьажал, иза подписчикашка хаттар ду, шуна хаарий хьалха помидораш ца хилий? Дера, иштта делахь хилла ма яц хьуна. Ахь ца хилла дуьйцу ахь, яа ца мега бохуш заман хилла. Дера хилла. Яа ца мега бохуш. ШолгӀа хаттар ду. ТӀаккха дуьххьара вай жижигехь, основной жижигехь цхьа хӀума елли, корта кхехкой хьан чу бахьаш хилла. Шуьне кхойкхуш хилла. Шуьне дуьххьара хьан кхоллаш хилла? Дуьххьара муьлха кусок йоккхуш хилла коьртера? Коьртера хӀинца, коьртах хӀинца, тхан деваша, уьш Киргизехь, выселкехь болчарна Киргизехь эцхьийна бу, цигара, церан накъост вагӀара вай долчу хьошалгӀа вахь. Оцу цхьана уьстагӀ кортеха 32 дакъа дора-кх цо. 32 дакъа. Цхьана уьстагӀ коьртех. И оццул къарге гӀерта суна хуур дац, хӀунда дуьххьара и муьлха дакъа кхочуш хилла хьешан иза важа аьлла дуй? Вайн ма хаьара, нохчийн Ӏадатехь, вайн ламастехь, хьаша да лоруш, хьаша веза лоруш, тӀаккха хьаша беркат долуш схьадеана. ХӀинца а и Ӏадат, и гӀиллакх вай лелош ду. Делахь а, дӀаяханчу заманахь муха хилла те аьлла хаьттичи, тӀаккха вайна ешарехь, иштта баккхийчу нахана дийцарехь вайна хуучу агӀор жоп лур ду вай. Иштта цхьана хӀусаме хьеший баьхкича, масала, царна хӀун луш хилла дуьххьара аьлла хаттар хӀоттийча, царна вай нохчийн къам лаьмнашца Ӏийна ду, тӀаккха жа дажош, бажа бажош, иштта дуьйна, ламанца Ӏийна хиларе терра, вайна и хаттар мел сингерга долу дела боху вай. ТӀаккха иштта хӀусаме хьеший баьхкича, оцу хьешашна кхин йолу оцу йийна йолчу хӀуманна меже ялале оцу хьешашна хьалха корта буьллуш хилла. И корта биллича, цу тӀера уггар хьалха оцу хьешо шена хааре терра, цуьнан оцу коьртера лерг тӀера кхоллуш хилла. И хӀунда кхоллуш хилла аьлла хаттар хӀотто там бу юха. Шен гергарло оцу лерг сема хиларе терра, лергаца сема хаьржина а ду ша, ша лергана сема а ву боху маьӀна даьккхина вай хьекъалчаш, вай къаноша. Иштта, нагахь санна оцу коьртера галваьлла я вицвелла муха делахь а дуьйна, цо мотт кхаьллича, иза маттана сутара ву, хӀуманна сутара ву бохучу маьӀнехь хилла, иштта дуккха а маьӀнаш ду цигахь догӀуш. ТӀаккха цундела лерг тӀера кхаллар иза, ша сема ву, лергаца самонца хаьржина гергарло ду шен бохучу маьӀнехь ду. Цундела корта хӀинца-м корта, ког, кхин башха цхьамме, цхьа наггахь йолу меттигехь хӀинца хула олуш хезна суна, хьалхе чӀогӀа даар ма дара и, ког-корта а дуьйна, дӀакхуьуш дацара, марца-марций кечдой. Мерза ду, вай Дала мукъалахь, юха вай вовшахкхетачу хенахь, хаза хийтий шуна ас иштта аьлча? Дера хийта. Ас аьлла кхуьнга муха вовшахкхетар ву. Ас цхьа хаттар ду, иштта хаза кегий наха, иштта мел къайна наха, вахуьйшина Ӏаш наха, цаьргара бикал эца хьан душала кегий нах. И баккхийнарш телефон буйна лаьцна Ӏаш хилий оцу юкъахь? Хьала суна товш хуьлуш ву. И Ӏийсан Ӏиттарш еш хир ву хьо, вуй? Ну, хӀетахь хьуна хьайна хаа декхар ду иза, телефонаш хилла ма яц хӀетахь. Стационарный юьртахь цхьа телефон хилча, доккха хӀума а долуш, и телефон кара хьаэцча, цунах ваккхий а вуьйш, зама ма яра и. ХӀинца санна берехь, хӀинца суна хьажа бутт кхачале берехь ма хуьлу вай телефон, и цул а дуьйна вон хӀума цхьа а дац. Единственное, хьалхе заманахь смартфон хилча магош хилла. Ха, да, да, магош хилла. Смартфон хилча магош. Я, хьо кегийчу нахе лоьма ву кхузахь, Ӏийса ву, цаьрга хаттар ду. Дийцал соьга шайшина дагадахахь. ХӀа, хьо хьаша веа шуьга. Дуьххьара хӀинца хьо встречать веш, мо эдна ца сан. Дуьхьал вела, хьаша дуьхьал вела. Дуьхьал вела оцунна, юха хьан чу вол, чу вол аьлча, на дуьххьара чу воьчуьг милоник хила. Ва маьрша вогӀийла хьо, шин жим шин стагиг хаьттина. Дуьхьал Ӏийса, ца ши. Да, хьан хьо волий? Некъ гойтуш хилла. Некъ гойту берчу ваха вашло. А, и хӀун бахьана хилла, и ша хьалха валар? Шен чохь долу хьал дац, шена хьалха га. Чохь может га ца оцу долу меттиг, оцу га. Шен да, да, ду, дац. ДӀавоьчу Ӏийса, тӀе хьаша дӀавоьчу, дуьххьара ара волуш милоник. А, соьга ву гӀор дийца, не, ма дара дийца шуьга. Первый чу волуш хьаша вала, хаза суд. Для тех, кто не понимает чеченский язык, ведущий спрашивает о традициях гостеприимства. Вот люди рассказывают. А я сижу в прямом эфире. Вот и всё. Про гостеприимство рассказывают. И разговор весь про это. Массо хенахь оьгӀаз цӀена хила дезаш ма хилла, но амма хьажалахь цхьана чохь бераш хуьлу, я зударий хуьлу, цу чу ван ца везий хоуьйтуш, хьаша да хьалха волуш хилла, хьаша да хазяйн вуй? Вуй. А, хьаша да хазяйн. Хазяйн. ЦӀийнда. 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 ХӀусамда. ХӀусамда хьалха а ваьлла, цо гойтучул хьавал, вай окху чохь гуллуш ду, вай окху ван ховш ду шуна аьлла. Шайдалахь хаттарш ву. Аьлла долу хӀума, ас билгал даьккхина, эцу хӀуманна. Ас точно ответ долуш. Туьлар долуш ду, туьлар долуш ду. Хьусейн хӀора ду. Баккхийнаш хӀокху, баккхийнаш хӀокху. Ала, Ӏийса. Баккхий. Ӏийса, хӀинца хьоьга ду дош. Со комментарий шу еш вара. Хьаша юрт тӀе вогӀуш хилла, хьаша хӀусаме вогӀуш хилла. Оцу хӀусаме веана, юрт веана, оцу юрт хьаша лоруш хилла, и хьаша. ТӀаккха хьаша кхайкхина вогӀуш, кхайкхина, хууш, ца хууш вогӀуш нисло. ТӀаккха вайн ма-хаъара, хьалха ма-аллара, хьаша беркат ду. Иштта цхьана хӀусаме хьаша веача, и хьаша оцу хӀусамдас хьалха чу ца волуьйтуш, ша хьалха чу волуш хилла, хӀунда аьлча цунна оцу шен хӀусамехь долу хьал оцу хӀусамдена дика хаьа, хьаша вогӀу вайга олий, чохь болчарна хоуьйтуш хилла, тӀаккха иштта чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа шен баьрччехь йолу меттиг оцу хӀусамдена хаарий терра, хӀара шен хьаша вайн ма-хаъара баьрччехь хиларе терра, баьрччехь хила везаш хиларе терра, иза хьаша баьрчче воккхуш, иза чу охьахаош хилла, тӀаккха цунна чохь маьрша дуй хоуьйтуш, иза кхетам хилла нохчийн амалехь. Иштта хӀусамда хьалха волуш хилла. Уггар коьрте дерг хӀун ду хаьий суна, хьаша да чӀогӀа лоруш хилла вай. ВаллахӀи хилла, тахана дезна хьаша да, хӀинца санна телефон тӀехь хилла дац, со ван мегий бохуш хилла дац, хьайн миччахь хенахь, хьайн дагадеанчу хенахь, хьо дӀаваханчу хенахь, хьаша да тӀелоцуш хилла. Хаза хеташ хилла веанчу хенахь, лоруш хилла веанчу хенахь да. Цундела тахана тӀе хьаша да вар, и чӀогӀа иман беркат долуш хӀума ду и да. ХӀинца дукха болчарна и ца хаахь, шаьш долчу цхьа варна кхоьруш болчу нахе боху аса, хьаша да тӀевара, тхан дас алара, уггар йоккха къелла адамийн къелла ю олий. Ас хӀетахь ойла йора жимачу, адамийн къелла муха хир ю те олий. И адам тӀедар дуй, хьан хӀусамийн адам тӀедар. Нагахь санна тӀевогӀуш хьуна цхьа а хьаша да вацахь, и къелла ю ала цо. Цунна дайна тахана Дала Ӏалаш дойла вай оцу адамийн къеллах да. Цундела со шуьга хатта ца хоттуш, цхьаьнниг хӀума ца луш, хаза хьан веана. Дика веана, хьо нийса веана, хьо хьайн метте веана, цундела хьо дика Ӏаш ву. Со дика Ӏаш ву, вогӀу Ӏаш ву. Муслим, хьан доттал тхуна чайнаш, хьо хӀунда РогӀера хаттар ду сан Нажайде воӀ Ӏийсага. Ӏийса, хьо жима стаг волчу заман чохь муха хилла хьашал ваха, хьавара? ХӀинца хьалха хатта ца хоттуш вара бах, хӀинца шуьга ван мегий. Со жима волчу дагадогӀу суна, сайн лулахара кӀант чу ван лууш хенахь, тхан ненан хатта еш валар, мамар, ван мегий, ца мегий аьлла, ну, им жимале хӀумаш дара уьш. Шу иштта кегий нах долчу хенахь муха хилла шу? Тхо кегий нах долчу хенахь. Со хӀинца ву вообще жима стаг. Жима волчу хенахь хир ду кхой. Делахь, хӀинца санна ма дацара хьалха дерг. Хьаша да веача хаза нехан санна хаза а ма хетара. ТӀаккха хьошалгӀа вахар а хаза а ма хетара. Даима вовше цхьана урамехь хилча, юьртахь хилча, даим вовше уьйр йолуш хилар. Цу хенахь хӀара телефонаш ца хилар. ТӀаккха сообщение йохьуьйту, могуш-паргӀат хоттий, дӀадоьрзуш ца хилар ду. Цундела вовше марзо яра, вовше тӀе а боьлхура. ХӀора сарахь вовшах кхеташ, баккхий нах вовшах кхетар, урамера вовше чу гуллой, бист хуьлуш, шайн цхьа марзо оьцуш, иштта хилар. Кегий нах хилар. Молуш дийча ма, доля ми. Хаза схьадаьлла долчу чайно, чорпано и тхан къамел юкъера доккху. Амма кеданаш хьала ма-дуьззина, Хьусайно схьаоьцу дош. И, Сулейман, кхин хӀун дара хаьий, кегий долуш, суна хӀинца дага мел догӀу, милла хьуна воккха стаг хӀинца хьаша-да тӀевеана-кх, бер хӀинца тхо кегий бераш дара, тхан самукъадалар-кх. Хаза а хетар, самукъа а далар, цара дуьйцуш долу хӀумаш дац, хьалха хилларш, лелларш, цаьрга ла а доьгӀуш дуьйхьна дуй, всё равно, кегий долчу хенахь цаьргара эца масал дара хьан, хьан чулацам ма бай хьан дуьйхьна цара дуьйцучу хӀуманна. Цундела чӀогӀа самукъаден хӀумаш хилар, Делахь хилар. ХӀинца санна, цхьа хьаша-да веанчохь массо а шена-шена чу а воьдий, Ӏад хьан, хьалхе берг гуллой цара хӀун дуьйцу ладугӀуш, цаьрца вахьа а хой дуй дуьйхьна, чӀогӀа самукъане хилар, валлахь хилар. Вер, иштта хилар. Милла а веача хьаша чӀогӀа тӀелоцуш хилар. Ӏийса. Да, да. Прямой эфир вести я шу вуй? Ву. Я прямой эфир, а мича вогена, кху сан подписчик ву, кху сан тӀевеана бис. Давай. ДӀагайти, бизнес тӀе багӀа тӀелацар бу. Ай, буьзин бу, хьан тӀе вай, аьтту бег, хьан ву. Так. Так, ас переключать аьтту бац шуна со, цхьана куьйга, рю, рю. Цундела. Молуш шай ду. Тхо. Йогуш цӀе ю. Да. ХӀокху Ӏаш ду. ТӀаккха иштта цхьа гонахь хаза вахьа хевшина, хаза хьалхалера дийцарш дуьйцуш тхьовна, иштта цхьа вовшийн самукъа а долуш Ӏар мах бан бац иштта долчу хӀуманна. ЦӀа оьцур ду. Хьалха мел хаза дара иштта. Хьалха иштта йора шуна. Цхьана текхар юуш яра дуьйхьна. Массара шена-шена дацара. Оцу цхьана текха вахьа а юьллий дуьйхьна. Оцу гу баккхий вахьа а ховший. Со жима волчу хенахь иштта яра кхуьуш. Жимал дагений хьуна? Да. Да. Дера, домашний москал ма ю и дуьйхьна. Мерзий ма ю. Гермчигара шира кӀотарара маршалла ду бах. Делера салам маршалла. Делера маршалла. Амин, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда шуна. Нашего дорогого брата Хусейна. Ассаламу алейкум. Шун деревянный, конечно, деревянный. Конечно, деревянный. Хьовсал? Вот, деревянный. Хаза схьабаьлла кхача го вайна. СагӀехь кхета дог-ойла а хуьлу тхан. Схьаяьллачу москало ойланаш хьийзайо тхан. Ю, нормально, ю. Чай тӀедетташ ваха, да? О, Ӏийса, хьуна жижиг дийзи? Суна ца деза, ой. А тарелка хьаяйтина. Чай молуш, йист вале даӀаш хаза. ГӀеххьа шуна дастал карадо вайна. И Ӏаш болу къонахий чуьра а ца буьйлуш, тоъал хӀума а кхаьллина, пайда оьцу къамел дӀадахьа кийча хуьлу. Ӏийса, а дийцахь, хӀун хаттар дара ахь соьга? О, вай кегий долчунах дийцахь. Вай хьалха, шуна ма хаъара, транспорт говр хилла-кх вай дукхега. ТӀаккха и говр дӀахоьдучу хенахь гена дӀа ца яхийта, и когаш дӀа хьаьнца боьхкуш хилла, название хаьий шуна цуьнан? Наручникаш. Наручникаш, хӀинца тохуш ю. Шина тайпа хилла уьш. Хаьий шуна? Ца хаьа, хӀинца хьожур ду вай, хаьий вай, подписчикашна хаьий, ца хаьий, цхьа жима хан ло вай. Ӏийса оцу ладугӀучаьрга. ТӀаккха хьан дийцахь? Баргол хилла тухуш. Иза муш буй цунах, я говр дӀатосуш хилла. Иза хьан говр уже цхьа мелла йоккха йолуш хилла, гена дӀасса ца йолуьйтуш, ши ког буй, хьалхара дӀа а тосий, гена дӀасса йоьдуш ца хилла, яжа а еш, гена дӀасса йолу. Юха суна дагайогӀуш, догӀа тухуш яра эчкинаг. Когаш натирать ца беш, нержавейка еш хилар. Иза хьуна дагайогӀий? Хьуна гина иштта? Йолуш ю вай чохь. А, йолуш ю? Цхьа гуттар цхьа ца хууш верг, гӀоли йолуш верг вац, гӀоли йолуш верг вац, дӀатаса диккар ю. Дах, хала куьйгех, когех дӀатаса дӀахецар ву-кх вай. Лохчуьра цхьацца шира предметам хьаеана. Гайтакович, да, хьуна цӀе хаьий шуна, да. Цхьа конкурс еш ву иза. И вай следующий захалда йири вай. Только ваьш кечлур ду вай, елли. Цхьа дика хууш верг нислахь йохар ву ду, аш дуьйцург бохур ду. Ӏийса, дийцахь, цхьа шира хӀума дийцахь, дӀо Сибрера дуьйна дахь, Зеленогорскера дуьйна дахь. Дела, дийцарш аьлла, Сулейман. Сибрех аьлла дела, цхьа хӀума дага деанера суна. Тхан да дийна волчу хенахь цкъа цхьана хӀуманна тӀехула цхьа бахьана баьлла, тхойшиъ бен чохь вацара. Суна иштта Сибрех и ара цӀера догӀучу хенахь 8 шо хиллера цуьнан. Цо ша доьзало наха а хьегна болу бала бийцарх соьга цу хенахь. И дийца волавелла, са ца соцуш, иштта цхьа хорам а хуьлуш, 4 сохьтехь дийцара цо суна. Аса бах, цхьа тӀом гина, шолгӀа тӀом гина вайна. Ала, со дукха хӀумаш а ма гина, со бакъалла сайна цхьа хӀума гина моьттуш вара. Цхьа халонаш гина моьттура суна, кхидерг моьттура. Валла, билла, цо и дийцаш долу хӀума ладоьгӀча, сайна я суна хетта йолу халонаш, цхьа хӀумма а йоцу хӀума хийтарх суна. Делан дуьхьа ма чӀогӀа хало бала хьегна вай нах цу заман чохь. Дала къинхетам бойла цу хенахь дӀабевллачара. Дала кхин цкъа а вайн къоман оцу тайпа хӀума цкъа а юха ма догӀийла, я иштта, я кхечу кепара а вон хӀума цкъа а ма догӀийла вайн. Делахь хала хӀума ду кхин. Ас цкъа а дийцина дац, дех лаьцна цхьа хӀума дуьйцур дара ас. ХӀара шолгӀа, цхьа шира хӀума-м дац, но дех лаьцна ду кхин. Цкъа а дийцина дац ас. ХӀара шолгӀа тӀом болчу хенахь цӀахь дара тхо. Оцу посёлок, Новый Алды посёлкехь Ӏаш дара. Тхан да оцу Алды, Черноречье, оцу юкъахь техстанция яра, оцу техстанцехь болх беш вара кхин. ТӀаккха хӀора дийнахь и гӀовгӀанаш яра, и чукхечаш, снарядаш яра, кхидерг кеманаш дара, хьаоьхуш, бомбить еш, тахана дӀадолу, кхана дӀадолу ца хууш, иштта цхьа Ӏаш дара-кх, къала иштта го бинера. Юха иштта шен гӀайгӀанехь Ӏийна, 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 Ӏийна. Дас элира цхьана дийнахь, тӀе а веана. Оцу балха тӀехь кхоъ электромотор яра шен аьлла. Цхьа муьлш бу уьш, мародёраш дӀахьур ю-кх, яра тӀамах чекхдевлла хӀума хилахь, оцу болх бан аьтто хир бац-кх шайн аьлла. И ларъян и кхо мотор цӀа йохьур яра-кх ша аьлла. ТӀаккха цуьнга дӀахьаьжча, вай, хӀора дийнахь юххе охьаэцалуш снарядаш ю. ТӀаккха кхане долу ца долу ца хаьара, хӀокхо двигательш, электродвигательш юьйцурх тӀом дӀабаьлча, оьшур ю уьш аьлла. Ткъа делахь цунна, просто цунна цхьа синтем бархьама, вало доьлху вай аьлла. Цхьа второй выпуск «Жигули» яра цу хенахь сан. Иза яра, тележка яра. И тӀаьхьа а тесна, цуьнан оцу балха тӀе вахана тхойшиъ. Уьш хьаэца. ТӀаккха дуьххьара дӀаволучу хенахь, сехьа йистехь ерг, яккхий яра уьш, я ша цхьа хӀумаш санна тӀехьовзийна яра-кх уьш. И сехьа йистехь ерг хьаяккха волавелча, цо элира, иза йоьхна ю, иза йоьхна ю, цкъа дехьа шиъ хьайоккху вай аьлла. ТӀаккха дика ду аьлла, и йоьхнарг йита а йитина, цкъа цхьаъ хьаяьккхина, юккъе лом тосуш хьала а айбина, оцу тачке, тхан оцу тележке тӀе йилла, юха прицеп тӀе. Юха шолгӀаниг хьаяьккхина, оцу прицеп тӀе йилла оха. И шолгӀаниг хьайоссучу хенахь уже Черноречье тӀехула вертолёташ дуьйладелла-кх. ТӀаккха хьуьлла цхьа истребитель, кхидерг кема тӀехдогӀучу хенахь, цуьнан машен гур хир яцара, уьш тӀехъяккхар дара. А вертолёт тӀекхаччахь, цара вала а, вола а вуьтур ма ваций. Дан амал дац. Ткъа уьш хьадогӀуш хезаш а ду уьш. Шайн иштта гонаш туьйсуш. ТӀаккха хӀинца сиха уьш тӀекхачале дехьа долу кхин а деза тхо, хӀунда аьлча шина юьрта юккъехь ду. Вообще цхьа а агӀо яц тхо, дӀалачкъа а, я хӀунда цхьа а агӀо яц, шина юьрта юккъехь ду тхо. ТӀаккха сихонца машен лата а йина, шолгӀаниг уже тӀейиллина довлла тхо. Да юха чу иккхина цига, ара ца волий, ара ца волий. Юха со тӀаьхьа дӀа чу иккхина, да, хьо хӀун деш ву аьлла, дӀахьаьжча, и йоьхнарг и хьаяста гӀерташ волуш ву. Ой, ахь йоьхна ю ца бахара, хӀола цунах, и йита а, и хӀун ду хьан цунах, ду йоьхна а хилча аьлча. Цо соьга аьлларг цкъа а дицлур дац суна. ХӀара тӀом дӀа а баьлла, вай цу хене долахь, хӀара ши двигатель хьаеача, кхоалгӀаниг ша цхьана лачкъийна юьстах яьккхина моьттур ду. Нахана иштта хӀума дагадаийта йиш яц ша, цхьа хӀума дина аьлла. Йита йиш яцара аьлла. ТӀаккха уже дан хӀума а дац, тӀекхетта, хала атта яхьана хьа а яьккхина, и кхоалгӀаниг оцу тӀе а йиллина, и вертолёташ тӀекхачале цхьа Делан къинхетам царна дехьа довлар нисделира-кх тхо. Иштта хӀума дара-кх. Делан къинхетамца, тахана оцу юккъехь иштта халчу хенахь и дагадара, кхерам белахь, миччанахь тӀетоха, кхин а дуьхьал. Кхана Оцу нахе ала дегӀана хьан цхьа бакъо лар яр, доккха хӀума ду-кх иза, валлахӀи. Да. Дера, вай дай дегӀана, бакъдерг доьналла долуш, чӀогӀа дегӀана, нийса вай еш, бакъо еш хилла нах бу уьш дегӀана, Дала амин ала. Цаьрга вай тар ца лахь мах бац-кх вай. Делахь хьалхалера вай дайша, церан дайша. ХӀинца вай олу, кегий нах цхьанхьа дӀабоьлхий, цхьа хӀума гайта гӀерташ лелаш меттигаш а хуьлу, кхидерг хуьлу. Гайта оьшуш, вай гайта оьшуш дисина хӀума дацара, вай тӀаьхьа тӀебогӀучара тем более дацара. ХӀунда аьлча вай варий дайша гойтуш дерг гайта а гайтина, леттачохь лата а летта, тӀом бечохь тӀом а бина, цӀе шайга яккха а яьккхина, дӀахӀоттийнера. И вайгара тӀаьхьадогӀуш чкъор оьшуш дерг хӀун дара, и бех ца яй, и гал ца яккхар, и дара, цхьа а хӀума дацара. ЦӀе яккха езачара яьккхинера и. Вай варий дайша дуьйна дӀаяьккхинера и нохчи аьлла цӀе. ТӀаьхьо тхан гуламе кхочу оцу мехкадаьттан университетан ректор Минцаев Мухьаммад. Сан цуьнга хаттар хуьлу, и Шира-гӀала олу музей-ресторан я дага муха деара аьлла. Дуьххьал дӀа, значит, тхо кертахь болх дӀаболочу хенахь, Хьусайн, тхо дагадевлла оха. Тхуна дагайина ойла хӀун яра, делахь гӀали юкъахь шортта ресторанаш ю, кхин а ду, важа а ду, делахь и цхьа вай хӀусамаш чохь, мичча хенахь вайна хьаша тӀевеача, иштта цхьа гӀали юкъахь цхьа ресторан чу а ца вуьгуш, хьадуьйла хӀара метта, хӀара вай ду шуна, хӀара метта вай долччохь Ӏийр ду вай аьлла. Чу а дахана хаза даа а дууш, мала а молуш. ТӀаккха хьайна еза обстановка, именно хьайна еза обстановка. Вай культурица связан, вай дайша лелийнарг цхьа жимма церан быт муха ю гойтуш, хьешана иштта цхьа меттиг кечйи вай аьлла. Иштта дӀаболийна болх бара, Хьусайн, шу ма хаара, и болх беш, и вай цхьа, вай дайша лелийна церан быту хилла болу и гӀирс, церан быт, и шайла и хӀума чӀогӀа интересоваться деш, и хӀара гӀирс гӀовш беш, дукха хан ю хӀара болх беш болу. ХӀокхунна дика экспозици ю хьанна хьешан дена дӀагайта. Иштта экспозици, эццал уникальный вай хилча, цхьа кхидӀа долу хӀума гонах дичахьана цхьа хаза хьешана гайта меттиг а хир яра, вайна иштта хаза дууш, молуш, хаза дистхуьлуш, хан яккха вайна дагадеанчу Ӏен меттиг а хир яра. 12 аьрша дӀаолур яра, 11 аьрша дӀаолур яра доцуш, хьайна цхьа дагадеанчу вахийна, цхьа чай малой накъостий, хьаша да тӀе вахийта чу гӀо аьлла. Цхьа хӀусам хир яра аьлла, иштта цхьа вовшахкхетта, цундела шуна ма-гарра хӀинца вайн хӀара мархий бутт бу, мархий баттахь шу ма хаара хан ялц, хьело хӀинца вай уже 12 долуш ду хӀинца вай хаза дистхуьлуш. Цхьа а тоьхна хан йоцуш. Вайн кӀордалц иштта хаза Ӏийш йолуш ду-кх вай дууш, молуш. Метте хӀара Ӏийса а ву. Хьажа Хьаджимурада вайн накъост волуш, иштта Ӏийсас цхьа дика мах хадийна тера ду хӀокху хӀусаме. Дера хадийна Дала мукъ лахь. И цхьа агӀо бу. Важа агӀо иштта цхьа массане хуьлу цхьа школьникаш, царна иштта цхьа гайта дагадахьа царна цхьа экспозици, хӀинца суна сайна а дукха хӀун ю ца хууш, дуьхьалца хӀумаш яра хӀокху Хьусейна экспозици юкъахь. Кхаьрга хатта ца хаьттича, ванах хӀара хӀун ю те аьлла, сан тӀаьхьа а кхуьур воцуш, цхьа хӀумаш ю оцу чохь, цхьа сходу тӀехьаьжча, хӀинца вай цӀа, вайна юкъара дӀайолу хӀумаш ю кхуьуш. Школьникашна царна наггахь балийча гайта цхьа меттиг хир бара аьлла, наггахь бераш дохучу. ТӀаккха цхьацца мероприятеш, иштта День чеченской женщины, кхидерг иза, иштта цхьа праздновать дан а цхьа хаза вайн площадка хир яра. Аьлла, массо а агӀо цхьа дика меттиг нисъелли кхухуна хӀинца вайн ма-гарра шарахь мел кӀезга а цхьа 30 мероприяти чекхйолу хӀокху кертахь, выставка ерг, кхин ерг, важа ерг, хьеший чӀогӀа самукъадолу. ДӀа а буьйда. Иштта хӀума ду-кх, Сулейман. Валлахь, бакъдерг дийца деза. ХӀоккхал центральный некъ бу, хӀоккхал гӀовгӀа а ю, машинаш дӀасалелаш движение ю. Оцу некъара гӀо чоьхьа ваьлча, цхьа кхин агӀор юкъ бахьа, цхьа юьрта кхаьчча санна, бакъ ду-кх. Оцу чоьхьа ваьлча, хьо цхьа хьун юкъе кхаьчча санна, оцу чоьхьа йолу. ГӀали юкъа эр а дац, центре города эр а дац, бакъала. ЧӀогӀа хаза. Вай Дала мукъ лахь, хӀинца хьан кӀиран чохь хӀара меттиг хаза кечйина, хаза шира сурт хӀоттош делана, хьо Ӏан тӀехь иштта цхьацца чу яьккхина, иштта ма дарий. Хаза кечйина дӀахӀоттор ю, тӀаккха. Зелень араяьккха болу, да, зелень, чӀогӀа хаза зелень ю, хаза. Чуьра кхин цхьацца предметы быта хӀума ара а йоккхуш хаза кечйина, дуй? ЧӀогӀа Дала мукъ лахь хаза сурт хӀоттор ду, делана. Юха вай вовшах кхечча хенахь гуттар а самукъане хир ду. Делан къинхетамца, хӀара Мухьаммад дуьхьал ваьлла ца боху ас дуьхьал. ХӀара Мухьаммад валле, Хьасан вара Таймасханов ректор. Цунна самукъадалар дуьхьал. Юха Мухьаммад веанчохь, Мухьаммаде хьахийца делахь, Мухьаммад, иштта хӀара сурт хӀоттийча ма чӀогӀа дуьхьал, хаза гӀуллакх хир дара аьлла. ХӀокхо чӀогӀа поддержать вина, тахана дуьхьал ваьлла ца боху ас. ХӀара дерриге а дуьхьал, хӀара Делан къинхетамца, хӀокхо хӀара бахьана хӀоттийна, хӀоттийна сурт ду кхо дуьхьал. ТӀаккха доккха хӀума дац? Дела, доккха иштта дуьхьал. Вай бахьанаш ду, аьтту бинарг Дела ву, вайн ма адам бахьанаш вай лело ду, Делан къинхетам бу кхунах. Иштта вай Ӏе йиш йолуш, дууш, молуш, хӀара меттиг иштта вайн цхьа паргӀат йолуш. Иштта хаза суьйрехь доккха хӀума дац и, латийна цӀе ю, хаза дуьхьал вовшахкхетта, хаза марзо оьцуш, хаза дуьхьал хьалхалера дийцарш, лелла хӀумаш, доккха хӀума ма ду и дуьхьал. Дела. Жижиган дика дара, чорпан дика яра. Цхьа а нагӀара. Чорпан кӀеззиг яра ма. Не, дика яра. ДӀа кхидукх яра. Сулимайна Дела реза хуьлда.